Wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Yang kami hormati Bapak Saibul Hajat, Bapak Umar beserta Ibu Saroh sekeluarga. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda. Juga yang kami hormati aparat kepemerintahan, Bapak Lurah beserta jajaran-jajarannya. Yang kami hormati Bapak Keamanan, Bapak Bimaspol, Bapak Babinsa. Juga yang kami hormati yang punya wilayah, Bapak RW, Bapak RT beserta para linmasnya. Yang kami hormati para undangan yang jauh maupun yang dekat. Yang kami hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada malam yang berbahagia ini kita sekalian masih diberikan nikmat berupa nikmat sehat, nikmat berkah, nikmat selamat, nikmat panjang umur, sehingga kita masih bisa berkumpul bersama-sama di dalam lingkungan keluarga besar Ibu Saroh, Bapak Umar sekeluarga, yaitu dalam rangka Walimatul Arus. Mudah-mudahan dengan adanya acara ini senantiasa kita yang hadir pada malam ini, wabil khusus keluarga besar Bapak Umar Masaroh sekeluarga, kita sekalian selalu mendapatkan limpahan rahmat dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga digampangkan milik rezeki kita, dipanjangkan umur kita, dikuatkan iman dan Islam kita, juga selalu dalam keadaan sehat walafiat, berkah dan selamat bersama-sama, amin. Para hadirin sekalian, kita doakan juga kepada kedua mempelai yang sedang berbahagia, selamat menempuh hidup baru, mugia dijadikan rumah tangga yang sakinah mawadah, kelak diberkati putra dan putri yang soleh maupun soleha, digampangkan milik rezekinya, dipanjangkan umurnya, dijauhkan dari mara bahaya, juga selalu dalam keadaan sehat, amin. Para hadirin sekalian, informasi bahwasanya pada malam ini acara wayang kulit disiarkan langsung melalui YouTube Kembang Eceng dan bisa disetel di YouTube Kembang Eceng. Kalipun kita pulang ke rumah, nanti kita klik aja Kembang Eceng, terus nonton dah, pencet subscribe. Juga malam minggu yang akan datang akan disiarkan oleh radio Suara Mustika, saksinya Bang Oting tuh penyiar radio. Bagi para hadirin sekalian yang nanti malam minggu atau pengen disebut-sebut namanya di YouTube, mari kita nganggur-nganggur, kita hiburan, kita setel YouTube, atau nanti malam minggu kita setel radio, nama kita disebut. Bari unggut-unggutan, bari melenggut-melenggut dikit malam-malam, bari dengerin sinden, nama kita disebut-sebut dah, hidup ngapain lagi atuh. Kayak udah masing-masing ada ukurannya. Pada malam ini kami dari rombongan Wayang Kulit Mekar Jaya yang dipimpin pada saya sendiri, Ki Dalang Sukarlana Nimit Putra, akan membawakan cerita atau judul Prabu Wiramanik atau Semar Kembar. Akhirul kalam kami ucapkan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aceh mah lagunya tuh bagus, nggak ketinggalan di rumah sini. Luar balik. Suwe. Otaknya pecah. Jembar di alun-alun nirsamun ngaling-ngaling wong ngawayang raga sukma sukma yang padang raga. Pada para hadirin saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang poe panjang. Lir panjang poncung gunung panjangnya lautan, gebang patikan siwalan tunggal gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menitiskan Buddhasrawa. Buddhasrawa Majikan Panca Duria, Panca Lima Duria merupakan angan-angan. Menyebut Siriwesi Brajawi sesa amarah lua masuk ya mutmainah. Imut artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir yang maha kuasa. Rap sirap kadapuana lingkih gemura gemura segara. Ceceblok tetek iman kedebong mapak buana lir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyenyawa wayang. Wayang juga ning dalang, dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang. Dalang hanutan wayang. Anak ceraka wetan data sawala kidul mangga batanga lor pada jayanya kulon. Tinggi kepangkatan dalam perwayangan nyata yang jagat nata. Tua-tua wayang Semar badanaya. Tetap data pitana enenggih nang pundi ingkang kaeka adi dasa nama Purwa. Eka saiji adi wong ngaluih dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Sanajan kata titahing dewa ingkang kasonganing akasa, kata ingkang samya anggana raras boten wonten kados negara tawang gantungan bubukaning sinarita. Sang Nalendra Praja Negara tawang gantungan Prabu Wiramanik Denapati Jaya Angkasa juga Senopati Jaya Segara yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan niat Sang Nalendra yang ingin mempunyai permaisuri atau pendamping hidup. Kemuruh mobiar istana kerajaan dihias mas inten jumanten menandakan kemewahan kemegahan negara tawang gantungan yang dipimpin pada Prabu Wiramanik. Adil makmur gemah riparepe rapilo jinawi murah sandang kalawan pangan. Sejahtera keadaan masyarakat negara Tawang Gantungan yang dipimpin Raja Adil Prabu Wiramani. Patih aku Jaya Angkasai. Ada diri kaula Patih Jaya Angkasa Gusti. Senopati Jaya Segara. Hadir, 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 hadir. Banyak hal yang ingin aku sampaikan di hadapan kalian semua. Siap Gusti, siap, siap. Mana Patih Jaya Angkasa ada diri kaula Gusti. Sangkana ulang, sangkana ulang, kajang juma. Leperuk bangga ugeran, leperuk tambah ugeran. Kaula Jaya Angkasa hampura apabila ada kesalahan Kanjeng Gusti Sinohon. Katrima puja dan puji diri sampean Patih. Duduk dulu, duduk, duduk, duduk. Wayang teh ngadosiloka, siloka hirup ngajama. Wayang usik kudalanana, kudalanana. Enak pakai hiburan momen. Kanjeng Gusti hampura dari kaula katrima Senopati. Duduk dulu, Kak, duduk dulu, duduk, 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 duduk. Lengoh ini. Sendiri tekad keur ngelingan. Pasanosi Pondok Timur anu bager kepayun deui. Pasanusi hadanya. Gumelar di alam dunia. Pasanusi Pondok Timur kepayun deui. Channel YouTube Kumbang Eceng, jangan lupa like and subscribe serta share. Sangka. Sanusi kacong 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 eta wayang usik ku dalang eta jalma hirup ku Gustina. Kasih jalan Pak Sanusi. Gumelar di alam dunia Pak Sanusi Pondok Timur anu mana Pak Sanusi kepayun payun payun deui. Sindir tina pawayangan sindir tika kerengelengan Sritinaning pasewakan busana maneka warna serba kapus piteng miang pajrah ing sarwa rukma miang pajrah ya sarwa rukma ya sarwa rukma. Ya, inilah menurut cerita adanya di dalam istana kerajaan negara Tawang Gantungan. Sang Nalendra Praja Negara Wiramanik Jadapatih Jaya Angkasa juga Senopati Jaya Segara yang sedang mengadakan musyawarah subungan niat Sang Nalendra yang ingin mempunyai pendamping hidup, juga disebut permaisuri kerajaan negara Tawang Gantungan, ibu rumah tangga Sang Nalendra. Bersuara Prabu Wiramanik, le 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 le. Ya, rasa diri aku besarnya gunung yang paling besar bila dibandingkan hati diri aku pada saat ini masih lebih gedean hati diri aku. Dari apa sebab? Patih maupun senopati yang menjadi kebanggaan di negara aku, yang menjadi kepercayaan, yang menjadi sumber kekuatan dari kekuasaan diri aku, hadir pada hari ini dipanggil pada diri aku. Banyak hal yang ingin aku sampaikan, terutama Patih. Selama aku yang menjadi raja, selama aku yang menjadi penguasa, jangan lagi sifatnya bagusnya, jeleknya keadaan ini negara, jangan lagi majunya, kalipun mundurnya, kasih tahu di hadapan diri aku. Sebab yang namanya salah mah pantong boro-boro sifatnya anak buah, pimpinan juga kalau lagi salah masalah. Hah? Bagaimana menurut diri sampean Patih Jaya Angkasa? Rasa diri saya Kanjeng Gusti adalah pemimpin yang adil, pemimpin yang bijaksana. Selama Kanjeng Gusti yang menjadi pemimpin, yang menjadi penguasa, bisa dibilang negara disebut negara adil makmur, gemah ripah repeh rapih, loh cinawi murcinawi murah sandang kalawan pangan. Syukur kalau emang itu kenyataan mape kan, jangan timbang kalau bahasa si Acep teh, jangan timbang. Ketimbang nyari muka di depan pimpinan. Bagus kudu dikata bagus, jelek kudu dikata jelek. Sebab yang namanya orang jadi pemimpin teh pati tong boros sifatnya di alam dunia, di akhirat bakal kita pertanggungjawabkan segala kepemimpinan diri kita. Bagus, ini mau bener, bagus, bagus, bagus. Menurut diri sampean Senopati Jaya Segara, ya emang negaranya satu, rakyatnya juga itu juga. Kalau kata Senopati mah bagus, rakyat merasa bangga atas kepemimpinan Kanjeng Gusti. Boro-boro sifatnya di perkampungan, di perkotaan, apa di pelosok-pelosok pinggiran kampung, rakyat merasa bangga atas kepemimpinan Kanjeng Gusti. Suwer ini mah, suwer, suwer, suwer. Hah? Listrik ke kampung-kampung udah terang, ke pelosok-pelosok gang udah terang, jalanan yang gede yang kecil udah pada dicor rapi. Hah? Dulu mah di sawah kita nyari lindung, nyari yuyu, sekarang mah di sawah tukang goong lagi ngojek. Dulu merakyat banyakan yang kekurangan makan, kekurangan pakai, sekarang makan bisa dibilang susah. Kita makan nyari makanan apa yang kira-kira enak, nasi udah banyakan kebuang udah. Hah? TV juga ngan tukang bohong doang, yang TV-nya masih hitam putih itu juga boleh ngasih mertuanya. Yang lain mah 20 in juga udah nggak main, banyakan mah flat, banyakan LCD. Dia mah nyari gerobak apa aja dikebrak masih. Tuh. TV-nya nggak salah, gambarnya kecil digebrak baru gede, digebrak lagi kecil lagi. Udah bukan otomatis itu mah, karena emang udah banyak penyakitnya. Orang-orang mau pakai remote dari jarak jauh, dia memencet TV-nya jangan apa nyamperin, make galak, ditotal make galak. Galah di rumahnya udah. Gitunya yang penting kita bersyukur ya man. Yang namanya hidup di alam dunia masing-masing juga ada milik rezekinya. Kita jangan sirik sama yang rezekinya lagi gampang, sebab kita mikirin orang lain mah aturan hidup enak jadi kagak enak. Orang-orang yang beli mobil kita aja kagak pulas tidur. Orang-orang yang dandan rumah, orang-orang yang rumahnya bagus, kita aja yang benci sama bini. Sebab kata dia gara-gara bebini sama lu gue miskin terus. Padahal memilih mau bareng-bareng, taruh kawin sama siapa ya, kalau emang mau miskin mah belangsak terus. Sama tuh Acep kadang-kadang kalau manjak pulang dapat duit dikit, saweran dikit, bininya dimarah-marahin. Siapa aja yang disebutin ya. Kalau memang begitu kenyataan ya, rasa diri aku juga bangga jadi pemimpin, berarti nggak sia-sia pengorbanan diri aku ini di negara Tawang Gantung. Juga yang kedua, makanya diri sampean dipanggil pada diri aku patih. Tentu patih tahu yang lain atau boros sifatnya jadi pemimpin negara, sekecil-kecilnya pimpinan lingkungan juga istri malah ada yang lebih daripada dua. Hah? Tapi aku sebagai pimpinan negara ini di negara Tawang Gantungan, tong boros. Pimpinan mah jangan keleh sama anak buah, Kanjeng Gusti. Tukang trompet memangkanya bininya banyak juga, sebab gaweannya niup nggak boleh aja, asal ada lubang ditiup. Kemarin mah pulang nabuh, udah. Ya bukan berarti Kanjeng Gusti nggak ada yang mau. Kanjeng Gusti yang suka mah banyak, mungkin ibaratkan pakaian mah belum ada yang cocok pada Kanjeng Gusti. Ada perempuan yang selalu terbayang-bayang, yang selalu keimpi-impi dalam kehidupan diri aku pati. Perempuan mana yang Kanjeng Gusti suka, perempuan mana yang Kanjeng Gusti cinta. Ya kalau kata saya mah Kanjeng Gusti metonggoro sifatnya perempuan yang janda, perawan juga dilamar sama Kanjeng Gusti mah demual nolak, punya laki raja teh pangkat tinggi, duit banyak, perempuan masih ditonton-tontotin yang merah ge udah mual lari, udah mual nolak, asal yang merahnya kita keber-keberin. Apa itu keber-keber? Disebar-sebarin kakak. Dan begini Pati, yang menjadi persoalan dalam kehidupan diri aku itu teh perempuan bukannya gadis juga bukannya janda. Jadi maksud Kanjeng Gusti Prabu, maksud Kanjeng Gusti Prabu, perempuan yang aku cinta, yang aku suka itu teh punya laki. Waduh. Apa kaget begitu ti? Maaf Kanjeng Gusti, ya rasa diri saya yang lengoh banyak, yang janda banyak, kalipun anak yang baru lahir juga kita lelaki mau bisa kita tungguin. Yang penting jangan yang ada lakinya. Maaf Kanjeng Gusti teh pimpinan yang jadi, yang namanya pimpinan menjadi contoh buat anak buah. Banyak negara yang jadi hancur gara-gara pimpinannya nggak bener. Banyak rakyat yang jadi sengsara gara-gara pimpinan salah bikin aturan. Kalau kata saya mekang dasaran kita pimpinan ini yang mau lengoh, yang mau gadis, yang mau janda, yang mau ada lakinya, kita bayarin aja laki. Ini lagi usaha, lagi susah begini, orang-orang tiap begini ada yang lagi ditawar-tawarin. Si Pati kan, kalau saya boleh tahu perempuan mana yang Kanjeng Gusti suka, perempuan mana yang Kanjeng Gusti cinta, namanya. Maaf Gusti, kalau bisa mencari bini jangan yang sembarangan. Sekarang banyak perempuan diibaratkan HP casingnya aja yang bagus, mesinnya udah pada rusak. Mesinnya udah soderan mulu, baru aja kita ces udah tutik. Baru dicabut udah kluk. Tuh. Lagi kalau kata tukang son teh sama Kanjeng Gusti, maaf, daripada tibang punya bini yang begitu aja mah ada istilah kata mendingan kita beli sate daripada kita biara kambing. Maksud diri sampean apa itu dibanding-bandingin kambing sama sate? Ini mah umpama. Kalau kita beli sate selagi kita punya duit, sekarang kita pengen makan sate Marangi yang ada di Cikampek yang lagi nyohor, kita tinggal pergi ke Cikampek. Kali di sono mah tusukannya pada gede-gede. Pesen sate Cikampek, kabarnya di Bogor Cileungsi ada sate yang enak, kita pindah beli satenya ke Cileungsi. Kacangnya gua rada ulet. Kali di sono mah kacangnya rada buka. Cileungsi bosen, pengen sate di Kerawang, kita beli ke Kerawang Ciluwo. Kali di Ciluwo medagingnya pulen-pulen. Kecapnya tuh rada kental ya, Mak. Kecapnya kira ada kental, ada gara-gara pengen beli sate di Ciluwo mulu kuat tibang punya motor legenda ge kecabut. Itu belain perempuan motor legenda yang pajaknya mati ge ke Kerawang nyampe. Lah mending perempuannya kalau kagak bengek. Emang bengek enggak long, kalau kabarnya mah katanya TBC, dia pikir TBC ge orangnya, apa perabotannya mah enggak. Udah. Perempuan yang aku suka, perempuan yang aku cinta, namanya Wara Sutiaragen, istrinya Ki Lurah Semar Badranaya. Kenal diri sampean pada Ki Lurah Semar Badranaya? Ya bukannya kenal lagi. Jadi tetap rencana Kanjeng Gusti kepada Wara Sutiragen, istrinya Ki Lurah Semar Badranaya, yang namanya suka apa nggak bisa diputer-puter goblok. Yang namanya cinta mah biar kata orang lain jelek ya kata kita yang demen udah bagus aja. Cinta mah buta, love is blind. Ada yang bilang jangan suka ke situ Kanjeng Gusti, dan sebab itu mah kulitnya kayak hitam, kata kita mah manis. Manis apa? Namanya cinta. Jangan demen ke situ, anaknya banyak. Kalau emang namanya suka mah nggak ngurusin anaknya, yang penting emaknya mau. Terserah Kanjeng Gusti, itu terserah. Jadi maksud Kanjeng Gusti berangkat ke Tegal Karang Tumaritis. Kalau bisa jangan pakai cara kekerasan, pakai cara musyawarah. Yang penting asal Wara Sutiragen mau, Wara Sutiragen diserahkan pada Ki Lurah Semar Badranaya. Jangan lagi minta mas inten jumanten, bulan mau dipinta, bulan hari ini kita turunin. Mau minta matahari, matahari kita betot. Yang penting mah asal perempuannya mau. Kata lelaki mah kalau lagi demen perempuan memang pikirannya rada langka. Lah matahari sih lagi mau dibetot. Begitu laki masalah demen perempuan mau ngaku paling gede. Lagi yang namanya lelaki mah kalau udah demen perempuan kadang-kadang buat beli beras kayak susah, magul yang sebakul. Padahal mah kondangan udah 3 rumah nggak kondangan. Segera Pati, baik I, mari sama-sama kita menuju ke Tegal Karang Tumaritis dan mudah-mudahan diterima nyatanya lamaran Kanjeng Gusti. Diserahkan Wara Sutiragen pada Ki Lurah Semar Badranaya. Baik kakak, permisi Kanjeng Gusti, musti hasil Wara Sutiragen musti ke bawah Pati. Baik, baik. Bang, saya tunggu di luar. Doain Kanjeng Gusti, jangan sampai ada halangan, jangan sampai ada gangguan. Di doa Durga Cakra selamat jalan Pati. Baik. Wadah Wara Sutiragen, ini kakang Nyai. Berangkatnya Patih Jaya Angkasa yang lewat udara bersama Senopati Jaya Segara. Tujuannya mau ke Tegal Karang Tumaritis. Belum kita ceritakan di Tegal Karang Tumaritis, kita ceritakan nyatanya Ki Lurah Semar Badranaya deda putranya Cepot Dawala Ngalagare yang lagi bingung soal waras tiragen. Sebab waras tiragen yang terkenal kesetiaannya, terkenal sayangnya pada dia keluarga, beda sifat maupun tingkah lakunya seolah-olah benci pada Semar. Bingungnya Ki Lurah Semar Badranaya memanggil dia punya putra Cepot Dawala Nalagareng. Iya, inilah Tegal Karang Tumaritis. Mana anak bapak Cepot Dawala Nalagareng mah? Coba suruh datang di hadapan orang tua, rasanya beda waras sutiragen pada diri Kakang Semar di lebah ini sih. Reng, ada apa Kang Udel? Dipanggil sama bapak, Reng. Ada apa sih itu aki-aki, nggak boleh aja orang istirahat. Dipanggil orang tua mah jangan begitu, Reng. Bagus jelek juga kita masih enakan punya orang tua, Reng. Kot, aya naon Dawala? Ke dia sia disaur rojong bapak, ulah cicing wae. Duh ilah, aya bejakeun bapak bejakeun. Lembur singkur sisi gunung Haji Asmar Desa Karang Haji Asmar Cibento Tumaritis. Udah dibilangin anak-anak bapak kan. Desa Karang Haji Asmar anu mama Desa Karang Tumaritis. Channel YouTube Kembang Eceng, jangan lupa like and subscribe serta share. Abdi Cepot aya naon kitu abah? Diuk heula jang diuk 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 diuk. Desa Karang Tumaritis. Barumi hada. Warung diserang Pak Haji Asmar anu mama anu anu patuh. Sekarang Borome diserang Paji Asmar Tumariti. Ada apa ya? Duduk dulu, jangan duduk-duduk. Banyak hal yang ingin Bapak sampaikan di hadapan anak-anak Bapak. Bro, how are you, bro? Baik, Presiden. Oke, thank you. Sorry, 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 sorry. Kumaha cek Mang Acep dah. Cepat udil geningan mah Toromi Cepat udil malah keren. Barumih Ibu Rumih ada. Putra Semar diserangan apa nak Kita mau hiburan dong lah. Dong, kita mau hiburan. Maaf ya Pak. Didinya riung mupulung agar min bener hayam bener ketang Putra Semar, Putra Semar agar min setia. Benar hidup mah enakan dicampur sama hiburannya mah. Mikirin kaya, mikirin kesusah mah ada moal ada habisnya. Hidup mah kita bawa santai aja, kita bawa enjoy ya man. Pak, ada apa sih Pak? Emang Bapak jadi itu ngejual yang di belakang pos ronda? Emang anu siapa goblok? Kali ngejual mah bisa. Disusumai adar mina bandar hayam disusoda puguh jauh. Bang Darmin Bandar Hayam. Di tiang da puguh angkang gedengan. Bang Mijoy Kelapa Dua nih, Bang Mijoy. Adar min bandar hayam beter kembang kepayun deui. Ayah Mimi. Mas Solikin maning aturan wilujeng sumping. Semar kuncung dan nolong, Semar kuncung gegelar ning alam, wayang agung miraga sukma, ya miraga sukma. Rasa ini teh beda dari kemarin-kemarin, padahal namanya hidup langsa, hidup susah, bukan tibang sehari dua hari ya mah. Hah? Bawaannya dengan gak semangat, oh gak semangat rasanya hidup. Bawaannya lemas, raja lemas diajak nonton yang biasanya mau karama awam jadi nggak semangat. Hah? Cuman gitu-gitu juga karena emang kita masih ada anak, masih ada beban ya mah. Anak bapak yang paling tua misi cepot yang pakai belangkon, yang kedua nalagareng, yang ketiga si Udel dan yang pakai kuncir. Masing-masing teh bawa ciri. Bagaimana keadaan anak bapak cepot sehat? Oh, duh ilah bapak, karena doa bapak abdi sehat, tekirang suatu apapun bapak kitu kayaan naon kitu bapak teh manggil murang kali. Rada halus juga nih cepot ini. Yang penting mah bapak mah ketemu aja sama anak, udah ngeliat anaknya udah girang. Gareng sehat? Ya sehat bapak, emang apa sih bapak pakai segala nanya-nanya sehat kayak orang baru kenal aja. Ih. Udel sehat deh. Benar kata si Gareng nih, aki-aki lain daripada biasanya nih romannya nih. Iya biasanya mah semangat, biasanya bilang sama anak-anak jangan lagi sifatnya kita yang miskin. Kalau soal hidup di alam dunia menyengkaya belum tentu bahagia, bahagia ketimbang kelihatannya aja, kata bapak begitu. Dijawab sama Gareng, lah bagaimana orang kaya kagak bahagia? Kata dia, ih satu contoh katanya artis laki cakep, bini cakep, duit banyak, mobil mewah, ntar udah pada bercerai, ntar udah pada kena narkoba, tiap-tiap gitu ke hidupnya gak tenang. Tuh kata bapak begitu man. Sebab yang namanya bahagia bukan diukur pakai harta, bukan diukur pakai benda. Walaupun hidup semuanya teh kudu pakai harta, tapi itu teh bukan ukuran bahagia. Hidup bisa bahagia kalau kita bersyukur pada pemberian yang maha kuasa. Tuh kalau kata guru ngaji kita teh, maka kalau kita hidup di alam dunia kita jangan lihat ke atas, lihatnya ke bawah. Dari apa sebab orang-orang mempunyai mobil, Mobil, tapi alhamdulillah masih punya motor. Biar katanya kredit 16 tahun. Jadi mengambil sehari 1000. Orang kredit sama mertuanya, selagi benar sama bininya, terus tuh motor udah dicabut. Kita tibang punya motor, orang-orang mobilnya bagus, ah bagian alhamdulillah tuh tetangga kita tibang punya sepeda. Katanya punya sepeda, alhamdulillah gua mah masih punya sepeda, dia mah nggak punya peda-peda aja. Tuh. Katanya nggak punya sepeda, nggak punya motor, alhamdulillah gua mah biar nggak punya sepeda, nggak punya motor, kayak bini gua dua. Lah ada orang susah bininya dua ada. Ayo deh, gue sih bininya gue. Tuh, zaman sekarang yang namanya perempuan kadang-kadang nggak ngurus dia nggak punya badak, nggak ngurus dia punya bini. Kalau udah demen mau ayo aja terus. Bekakak ayam mau dimakan kucing makanya kuliah juga. Eman yang disebut orang ketiga plaktor apa? Kondensor, radiator. Makanya kita kalau bisa mah berumah tangga jangan tibang karena resep ya mah. Kalau bisa mah berumah tangga bukannya tibang resep aja karena sayang, sebab yang namanya jodoh, umur, milik, rezeki, aturan yang kuasa. 1000 kali kita pengen punya laki yang kaya, kalau emang nasibnya kudu yang miskin mau diapain atuh? Nasib mah beda. Rezeki begitu juga man, 1000 kali kita pengen kaya, pengen punya ini, punya itu, ya kalau emang milik kita kecil mau diapain? Yang penting mah kita bersyukur pada Yang Maha Kuasa. Siapa yang nyebut kue? Yang Maha Kuasa. Sini asal giliran nyebut kue ki kompak. Kalau giliran nyanyi mah yang merungkut. Kerja semangat neng, kerja semangat usaha. Kita mah alhamdulillah. Iya, 1 2 mas sebulan masih ada yang manggil. Ini juga nanti kita tanggal 14 di Bojong Menteng di rumah Haji Kenin nih man. Tanggal 18 di Cikuda, tanggal 22 di Bojong Sari. Alhamdulillah tanggal 29 aturan kita nabuh, PPKM lagi baik. Itu PPKM nggak mau berhenti dari balik. Rasa gue mah nungguin adu penalti udah kayak bola. Lah iya gara-gara Covid busut hampir-hampir tiba kredit motor kayak gak kuat. Ya gitunya mah alhamdulillah kita masih dikasih sehat. Gue semenjak Covid ini alhamdulillah rumah gue lega. Oh berarti ngebangun mulu rumah lu tambah lega sama lu? Alhamdulillah. Semenjak Covid? Dapur-dapur lega. Waduh alhamdulillah tuh lu. Maksudnya dapur didandanin jadi lega? Nah, habis gua jualin semua nih sisa kompor doang. Pantes kemarin ada yang nawarin tabung gas, kalau gitu tabung gas lu kejual karena udah masak di kayu. Segitu ge alhamdulillah belum diusir sama bini lu. Masih boleh nempatin. Kayak sehat, kayak tukang baju harian tuh kayak mulu. Udah nggak mau ngomongin ke situ, kesian jadinya sama saudara. Anak yatim piatu. Ada apa Pak? Ngomong-ngomong anak dikumpulin kayak gini, Bapak mau pecah warisan ini. Jadi emang itu yang di belakang pos ronda Bapak jual lagi. Anak mah biasa asal kumpul ke warisan aja, warisan yang diomongin. Nah, hidup di dunia tong boro sifatnya ajengan, tong boro sifatnya ustad. Ibu sinden juga bilang di dunia ngan saukur mumbara moal langgeng salamina. Di dunia tibang sekedar mumbara, tibang sementara, lamanya menanti kita di tempat mati. Mati mah tong Miskin, yang kaya ge nggak ada yang dibawa, tibang kain putih juga nggak ada pinggirnya, nggak ada jahitannya. Apa yang kita bangga-banggain dari banda kita, dari harta kita, tibang punya bini cakep, tibang punya bini muda, kondangan ke tanggang tenggeng petang-tang peteng-teng, tibang punya handbag boleh kredit, naruhnya ke orang-orang di pinggir, di tengah jalan. Itu tibang cobaan hidup di alam dunia, anak mati medemoal ke bawah, tibang gara-gara batian sama tetangga nggak pada akur, udah buat apaan, dunia nggak bakalan ke bawah mati. Jangan apek, dan sebabnya namanya tetangga kita lebih daripada saudara kita. Sebab apa? Sakitnya diri kita, matinya diri kita, saudara mah belum tentu yang jauh, yang dekat mah udah ngerumung, udah bantuin duluan. Iya dah, iya dah, iya dah. Ada apa Pak ngomong-ngomong begini anak? Ibu sampean warasuti ragen udah seminggu ini kayaknya ngeliat orang tua tenggar resep. Kayaknya ke orang tua dengan benci aja, benci kelihatan orang mah kalau lagi benci. Ya anu Pak, perempuan masal benci sama laki juga. Bapak punya bini masih muda, cakep ongkoh, bapak udah aki-aki, jangan-jangan bapak udah gak kuat manjat ini. Sebab yang namanya kesukaan mah boro-boro sifatnya lelaki Pak, perempuan ya kalau kebangetan gak dikasih makan dia pergi. Jangan-jangan aki-aki udah nekuk ini deh. Apanya kamu Del? Lah aja punuknya yang nekuk. Bukan punuknya tolol mah kalau diomongin jadi nggak buru-buru ngerti sih. Sebab yang namanya kesukaan mah nggak lelaki nggak perempuan mah. Cuman bedanya kalau lelaki mah gerada geruduk, kalau udah suka ke perempuan teh orang lewat pantat orang lah dicolek, cengar cenging. Kalau lelaki mah, kalau perempuan mah beda. Kalau dia resep sama lelaki timbang pendang pending. Cuman ada cirinya perempuan mah kalau lagi pengen asal tidurnya kencing mulu ya udah dah, jangan pakai ditanya lagi dah, dia habis kencing selengkat aja terus. Ya kalau dia lagi pengen, kalau kencing mulu kencing manis udah rengah, jangan diterusin ah. Gitu aya naon bapak bejabe ka anak. Tadi bapak bilang ibu sampean udah seminggu ini kayaknya ke orang tua teh benci. Yang biasanya pagi-pagi udah ada kopi ini mah enggak. Yang biasanya ke orang tua gak ngasih apa-apa, ngasih senyum, ini mengan cemberut teh cemberut. Ayeuna mah kieu abah bebeja be atuh bapak ka ibu warasuti ragen aya naon kitu. Ya yang bagus mah bapak bilang sama emak, dan sebab soal kemauan mah apa jangan lagi sifatnya anak ke orang tua ke anak ya, kalau udah sama-sama gede mah kemauannya beda. Ya benar kata si Gareng, benar kata si Cepot Pak, panggil aja udah emaknya, tanyain langsung. Istri kakak warasuti ragen nyai, si cantik, si montok, si denok, coba kemari dulu nyai, kakang butuh pendapat daripada nyai. Tuh dia mah kalau nyebut bini begitu loh, nyai nyebutnya ge sayang, jangan kayak lu mah mentang-mentang punya bini hitam, keling kemarin ling, mentang-mentang bininya hitam. Nyebutnya keling. Ada lagi tukang kenong masih Agus, orang bininya jenong, "Nong, seduin gua kopi, Nong." Ya mana mesranya? "Aduh, ampun, Kakang Semar." "Ada apa, Kakang? Coba kemari dulu, Nyai." "Enggak atuh, Kakang, hampura." Mundur dulu, Pak, mundur, mundur, mundur. Datang datang adem. Ada apa, Kakang? Datang datang adem. Selendra salin sumawa, salin sumawa. Untung ketemu mau berhenti, hampir-hampir kagak berhenti itu. Udah diam-diam, yang lain mah gak ada yang tahu. Ada apa, Kakang? Jadi begini, Nyi, nggak biasa-biasanya Nyai teh sama diri Kakang, kayak Kakang ada kesalahan, kayak ada persoalan ini di rumah tangga kita. Yang namanya rumah tangga menyai bagus jelek, ah umpama bini ada kemau ke laki, nyebut bilang sama laki atau bisa dipenuhin, dikabulin, kagak bisa ya murun ketahuan, kali nanti bisa usaha. Laki juga kalau misalnya ada kekurangan bini, jangan diomongin di mana-mana. Ngomong aja sama bini kita, apa bini kita kurang dandan, apa kurang rapi, apa kurang wangi, apa kurang apa. Jangan ngomonginnya di mana-mana. Udah bagus jelek itu teh emang bini kita. Nah sekarang Kakang mau nanya pada diri si Nyai, kira-kira ada persoalan apa, ada kekurangan apa Kakang pada diri Nyai? Kalau emang susah mah habis bagaimana, emang udah takdir kali kita hidup emang kudu tibang segini adanya. Pengen Kakang juga nyenangin bini, ngasih ke bini, kalau bisa mah bukannya tibang kuping aja, bukan tibang leher aja, kaki juga kalau bisa mah biar ada emasnya. Habis bagaimana tuh? Ya ngomong aja, Mak, ngomong aja, Bu, terus terang aja, apa bapak jelek, apa bapak ngampleh kali, dia mah pereh. Jadi sebenarnya begini, Kang, jangan lagi sifatnya diri Kakang, saya juga sendiri nggak tahu. Biasanya saya sayang sama Kakang, ini teh benci aja sama Kakang. Ya bukan soal susah, bukan soal hidup sengsara, sebab bukan tibang sehari dua hari, sebulan dua bulan, setahun dua tahun lama saya hidup di bawah sengsara pada diri Kakang. Tapi saya mau ngomong, saya takut pada diri Kakang. Ngomong apa nih? Saya teh pengen dipulangin sama Kakang, saya pengen diceraiin, saya teh pengen jadi janda. Pengen janda. Dagang kopi kali dia, Wak. Ibu Barasuti Ragen, Pak, paling ge andel-andelan mau dagang kopi demi ini. Orang banyak tontonan kan, ya gitunya mah wajar. Kalipun Ibu Warasuti Ragen pengen gak bener sama bapak juga wajar kalau kata saya mah. Dari apa sebab? Pertama, atau Ibu Warasuti Ragen mah emang muda, kedua cakep, ketiga anak raja. Biar kayak gitu juga mah, coba anak raja yang biasanya tidur bantalnya gempuk, tidurnya juga di spring bed, ini mau bantalnya batu, sarapnya damen, udah kerasa kresek kerasa kresek, nggak ada kala jengking gitu bagus. Bukan soal ke situ Kang Udel, biasanya perempuan masalah ngajakin bercerai duluan ya udah ada temenannya, ini udah ada arah-arahannya nih, udah ada janji. Ntar kalau dia nggak bener terus ya dia kawin namanya ngono. Saya mau udah ketebak udah pantas sekarang mah ibu yang biasanya nggak punya HP sekarang mah punya HP. Bangun tidur nyolek HP, bangun tidur mencet HP. Duh, membisa maulah ibu karunya ke abah, mun abah ditinggalkan mah kumaha kayaan anaknya teh Tegal Karang Tumaritis goreng hade gede abah kurang eta teh minangkanin. Sunda lu mah selalu diminangkanin, dia kesonanya minangkatuh. Begini, kalau emang bener niat si nyai pengen kebener sama kakak gak jadi soal. Kali emang jodoh kita sampai di sini, cuman kalau bisa mah jangan hari ini juga kita berumah tangga udahan. Maksud kakak pikirin dulu dah sehari dua hari seminggu lamanya mah, jangan apa nanti kejadian kita udah pada misah, udah pada sari gegembol, ntar balik lagi malu sama tetangga. Karena nyai lagi gak suka sama diri kakak gak apa-apa, nenang-nenangin dulu kalau kata si pulung teh. Ya, cuman rasanya saya udah gak sanggup kakak, tapi kalau emang kemau kakak begitu, saya minta tempo 3 hari. 3 hari saya berpunya pikiran masih kayak gini juga, maafin saya mau balik, saya nggak sanggup hidup rumah tangga pada kakang Semar. Kakak ngenes ini, mana banyak yang kriaan, mana emak pulang ya punya lakinya miskin, baju satu kering di badan. Oh. Orang tua bukan lagi senang goblok. Ampura diri kaulah kakak, ampura. Pantes kegembol aja dari tadi. Sambil menunggu Warasuti Ragen yang minta diserahkan pada Ki Lurah Semar Badranaya, kebetulan dari negara Astinapurwa nyatanya Dursasana juga suka pada Warasuti Ragen, sampai Dursasana bersama para Kurawa yang dipimpin langsung pada Wikudarona. Ajau Mat Wikudarona guru besar Kurawa Mahampura mohon menghadap di hadapan Semar. Ada orang Astina Pak Wikudarona. Kali dia bisa Persoalan. Suruh masuk, suruh masuk, masuk juragan, masuk, masuk. Saya lihat dulu keluar, Pak. Rakyat serat suci Berete sakira bagus Yakin serat suci. Kumaha ieu teh, Pak? Biarin, suruh masuk dulu, suruh masuk. Sing kurang jadi hiji Pak RT sakira deui jasa sama sing seati. Sing kurang jadi hiji. Banyak rombongannya, Pak, biarin del mundur dulu. Pak RT sakira anu mama. Pak RT sakit Cinyosok. Sakira deui pamelegan kalenyepo. Apa kabar, Mak? Baik, juragan Wiku. Duduk, duduk, del. Baik, Darona, duduk. Tolong diserangan Pak Dul Burangkeng. Anu mana panasib anu bager panaramah Ciledug. Melepas sidang dosa Padul Burangkeng di Pemulukeun diserangan pasir Ciledug Panarmah Ciledug anu mama. Mar, apa kabar, Mar? Baik, juragan, duduk, duduk, duduk. Diserangan parwane di Cijengkol anu mama. Panarmah Ciledug kapayun heula. Pasadih Cimuning ada. Ulah jang-jang Padul Burangkeng deui urang kuduli. Di dunya urang ngumpul Padul Burangkeng deui hamolanggeng saluasna. Padul Burangkeng diserangan panasib ulah jang-jang tiap panasib Burangkeng panarmah Burangkeng panarmah Ciledug deui lamina saminggu abdi teh mah kasetia. Ibu Saroh, Ibu Sebul Hajat diserangan Pak Umar, Bapak Sebul Ibu Hajat. Saroh, Pak Umar, Saibul Hajat. Gulang-guling panasib Burangkeng deui Padul Burangkeng deui tiris saya bogo sapat. Ibu Saroh, Ibu Sebul Hajat, Ibu Saroh anu mana diserangan Pak Umar Sebul Hajat. Hati ratu tutunggulan diserangan Padul Burangkeng emot batu pepajangan. YouTube Kembang Eceng. Jangan lupa like and subscribe serta share. Pak Upas Goler Mustika Jaya. Ibu Saro anu mana Daya nu ngarencangan Ibu Saro sebuah hajat anu mana Bulang bulik Ibu Saro deui dan sorangan Hoyong diserangan apa Omar sebuah hajat Beberapa anu mana Ibu Saro deui Ibu Saro kapayun Ibu Saro anu mana hati ratu tetunggulan Ibu Saro Ibu sebuah hajat deui jadi pintu pangarepan Ibu Saro anu mana Baturan Ibu Saro deui kapayun Ibu Saro bagus Ibu Saroh Pak Umar. Kudu Ibu Saro Ibu sebuah hajat di dunia urang bareng apa nanggung diserang bosanto anu bagus bosanto yang ada musibah gaya no parencangan gulang guling seorang ibu tengah mustika diri secara bosanto yang punya mustika mana boro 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 hati ratu betongguan jadi pinang pasangan mustika kepacangan anu sirah jamu sadaya sami ngalaman anu sirah jamu diserangan kepacangan bocana sada sebayu diserang permen di Cijongkong lain-lain ada orang permen di Cijongkong deui encang barang kita. Bapak Nana Mustika Jaya. Lain-lain jadi diserang ada sini jambon kemana si jambon kepayung helang diserang para ini jambon para ini diserang sini jambon. Pegang Kiai Mangku Prabu Ratu Gange Ratu Ginda Kiai Mangku Prabu Dep Kiai Mangku Prabu ya Mangku Prabu. Dan rasanya nggak biasa kedatangan tamu penggede segini banyak. Orang dulu menyebut pejabat ke penggede. Jauh dari negara Astina sampainya ini di Tegal Karang Tumaritis, tentu ada yang dituju, tentu ada yang dimaksud. Coba bilang di hadapan Ki Lurah Semar Badranaya. Syukur bagja kumayangan Ki Lurah Semar Badranaya. Rasa bangga nyawi kudarona datang di Tegal Karang Tumaritis disambut pada Ki Lurah Semar Badranaya. Jauh dari negara Astina ini teh sebenarnya perintah Raja Astina. Mudah-mudahan. Semar setuju. Semar nurut pada aturan Raja Astina. Semar. Pertama, aku datangnya di hadapan Ki Lurah Semar Badranaya Wikudarona teh dalam rangka silaturahmi. Sebab dengan silaturahmi bakal menambah milik rezeki, nambahin umur kita supaya lebih panjang lagi ya man. Syukur atau syukur atau syukur atau syukur. Yang kedua, datangnya Wikudarona di hadapan Ki Lurah Semar Badranaya sehubungan perintah raja. Nih Aswatama juga anak Wikudarona nyaksiin. Ini teh anak Wikudarona Aswatama udah punya gelar GS2. Udah punya gelar S. Di negara Astina sedikit lagi Aswatama teh diangkat jadi panglima di negara Astina. Tuh. Syukur atau syukur, syukur, syukur. Jadi perintah raja pada Wikudarona, kalau Semar boleh tahu apa kira-kira. Jadi begini, Dursasana adanya Raja Astina, makan gak doyan makan, minum setetes gak masuk air, tidur juga gak pulas tidur. Ditanya sama Raja Astina, emang kira-kira ada apa ini pada Dursasana? Begitu ditanya, jawab Dursasana, dia teh lagi jatuh cinta. Tuh. Gitunya mah orang kalau udah jatuh cinta mah kadang-kadang man menghalalkan segala cara ya. Bawaannya berani, bawaannya semangat, padahal mah resikonya nanti belum tentu sebahagia rencana dia. Kadang-kadang kalau udah cinta mah segala-galanya diserahin, dunia terasa milik berdua, yang lain mengontrak. Boro-boro sifatnya di tempat yang rame, kadang-kadang di kuburan gak jadi. Sebab modalnya kagak, di kuburan nggak pakai modal. Ada yang di jok motor, samaan itu mah. Di jok motor gak jadi. Kalau tanu mah biar kecil begitu juga, dia mah pacarannya acing kontrak. Kelihatannya aja kecil, pengalamannya mah banyak. Udah 3 cewek yang dikontrakin. Tuh. Jangan tanu. Umur kita kalau panjang, kalau umur kita pendek, nanti pertanggungjawaban kita sama Yang Maha Kuasa. Coba pacaran apa kuat kontrak-kontrak. Cilaka, cilaka. Sebab gurunya tukang trompet. Si Oleh katanya kalau kita pacaran di hotel mahal-mahal, mendingan kita kontrakin aja udah. Tuh. Jadi Dursasana teh lagi jatuh cinta, jatuh cinta. Kapan jatuh cinta mah ada lagunya mah. Jatuh cinta berjuta rasanya, aku diam, aku benci, aku marah, amboy rasanya. Emang anak bapak dari tadi. Jangankan diriku, semut pun kan marah bila terlalu sakit. Begitu mah udah susah ngurus ini, kita sumpahin aja biar pada mati muda-muda. Coba dorna, oh. Sialan bener lah omongan sumpahnya. Jadi yang disuka, yang dicinta pada juragan Dursasana kira-kira ini mah yang disuka, yang dicinta pada Dursasana istri Semar Warasuti Ragen. Lagi kabarnya, ini mah kabar Warasuti Ragen itu udah minta cerai sama Semar. Janda mau belum jadi udah rame tuh. Udah ada aja yang ngedenger padahal mah belum diceraiin ini. Wiku Darona teh atuh udah. Wiku Darona punya gambar lopian, jangan lagi kejadian yang sekarang, seminggu yang akan datang udah bisa dilihat. Semar teh bahannya bercerai sama Warasuti Ragen. Oh, jangan ayah ya. Ini mah beneran. Ayeuna kumaha ieu abah? Cicing we sia mah cicing. Cicing ulah gandeng, ada kucing nyolong dendeng. Mumpung Warasuti Ragen minta cerai pada Ki Lurah Semar Badranaya, karena sebelum kejadian Suti Ragen jadi janda, kira-kira Suti Ragen kalau mau dijual berapa duit mau dijual? Yang penting masalah ada harganya. Umpama Warasuti Ragen misalnya Semar nggak mau megang duit, mau ditukar sama emas, berapa kilo? Semar pengen punya emas. Yang penting mah Warasuti Ragen diserahin pada Dursasana. Mumpung ada yang beli mar jual aja udah bini. Dasaran bini udah mau kita ceraiin ini. Perempuan mah biasanya sebelum kita diceraiin sama diri kita juga, kalipun kita ajak bener-bener juga udah mual bener-bener repot. Sama jujur udah laka. Zaman sekarang mah apa banyak ngakunya ngaji tahu-tahu dihaji. Ngakunya ke pasar tahu-tahu dibawa-bawa. Bagaimana Mar? Apa mau dipanjelin dulu? Apa mau dibayar kontan? Kali Semar duit mah nggak mau megang. Semar kira-kira pengen mobil yang mereknya apa? Sekarang yang keluaran sekarang nih apaan? Sapelos bagus. Apa mau Fortuner? Apa mau Veloz? Mar. Apa pengen kijang? Ae. Apa pengen kijang? Kali pengen kijang roper buatan tahun 92. Lagi ngetren tuh. Lagi ngetren itu mah. Ini mah anak yang ngurusin anak. Amuy. Lah bagaimana? Bapak mau lagi nangis ini di pojokan rumah. Ya gitunya mengenes orang lah, bininya ditawar orang. Keterlaluan buat orang memang bener dah kalau miskin memboro-boro sifatnya di akhirat, di dunia gitu diseksa. Lah bagaimana nggak mau diseksa? Coba kalau bininya ditawar orang. Lagi miskin meman sama tetangga, sama saudara, orang kita miskin nggak tapi ngaku. Coba dah. Punya saudara belangsak mau ditanya buru-buru ini, sekalinya yang belangsak nyaba aja kenyang kayaan. Padahal ketimbang pengen nyaba, kata dia mau minjem duit. Kuat ngopi gak ditawarin saudara mah kalau yang susah. Makanya agama yang ngajarin cari hartanya sebanyak-banyaknya, Seolah-olah engkau tidak akan mati. Sebab apa? Di dunia mah emang butuh harta. Mati kira-kira kalau kagak punya harta, coba ada yang umur kagak? Ngajiin apa zaman sekarang mau mual cukup atau ngajiin 2 juta 7 hari. Giliran tahlil lagi kalau yang miskin mah ditinggal nabung. Susah zaman sekarang mah, ikhlas model langka. Emang zaman dulu orang bikin rumah gitu bareng-bareng tetangga gitu. Dulu mah masih kompak, masih banyak yang ikhlas. Sekarang mah coba dah. Emang giliran yang miskin aja katanya tahlilan la ilaha illallah yang ke-15 ke cukup. Giliran yang kaya mah la ilaha illallah juga pengen 6.000 buat orang berhenti-berhenti. Ada yang ngaji dihargain, ada kayak orang bicara wayang ngaji emang sekarang berapa duit coba deh kuat kayak gitu. Cuman di sono, di sini enggak. Di sini mengaji gratis, dibayar nggak mau sebab ikhlas. Kalipun kita nggak dapat duit dari ngajiin, nanti juga Allah yang ngasih rezeki sama kita. Tuh, innamal amalu bi, segala sesuatu amal kita tergantung daripada niat. Kalau emang niat kita kagak benar, tiba mau nyari harta nggak dapat pahala. Bagaimana Del? Model ini yang wakilin Ki Lurah Semar Badanaya. Kadang malu pada balik aja deh. Lah, pakai segala lah. Balik. Sebab lu nggak mundur ini dari Tegal Karang Tumaritis, jangan salahin gua, biar lu guru besar, gua patah-patahin kaki lu. Sialan bener. Lemah gua lagi ditawar-tawar. Perempuan no, kalau lu pengen tahu tuh yang di sampingnya yang lengoh 3, yang satu yang gemuk anaknya satu, udah punya rumah kali modal nikah doang kita punya rumah. Yang satu lagi dari Bailir itu katanya, dari mana? Dari Bancong. Tuh, Bancong kemarin kemarin Bancong, anaknya satu itu dia anaknya dibawa sama bapaknya. Weh, jojot banget kita kalau udah ngancong. Tuh, tarin merek apa kalau janda? Angkatan yang di samping kotak ini perawan. Kalau yang kira-kira mau yang gede-gede, no di samping banyak no. Abi mentedai kalau perempuan gede, emang apa pak? Ngerubuhinnya berat. Buset. Biar perempuan gede, buat rubuh merubuh dewek, gak dirubuhin. Kalau sekiranya berat, kita bantu sama tetangga. Ya. Orang punya bini gede, mulut giliran merubuhin nyambat perempuan, mulut ketahuan. Udah begini dah, beresin tamak, beresin. Jadi nggak diserahkan pada diri sampai ada. Jangan salahkan Aswatama kalau akhirnya berbuat kasar pada diri sampean. Lalu yang menamu yang salah ke kasar, apalagi gue yang benar. Keluarkan seluruh ilmu penuh wajib pengerti jampe pemakai diri sampean. Ayah wae itu malah bareng kurang bantu si bawah. Kosong kalipun mau make waduh, masa perang pakai goreng nasi. Kacang. Apaan dong, kue gak kebagian. Makan dari siang. Waduh, bagi-bagilah, jangan dibungkus. Udah masuk kertas. Ayo Mar, bagusnya mas serahkan waras setiragen pada citra ini. Perang sih jadi gak ada aturannya. Ayo mandak ke Lurah Semar Badranaya, serahkan waras setiragen pada diri. Nala Gareng mundur gak kuat melawan, nyatanya Aswatama maupun Citrayuda. Dawala yang melayang-layang saking Comantara, kebetulan ada Patih Jaya Angkasa. Nyatanya Dawala ditangkap pada Patih Jaya Angkasa. Ada yang menjerit-jerit meratang langit tapi bentuknya mah belum kelihatan. Waduh, waduh, waduh. Itu kayaknya itu yang melayang-layang. Biar mau dijaga pada diri aku dan mudah-mudahan aku bisa nangkap itu yang lagi melayang-layang di udara. Siapa ini? Kaulah Patih Jaya Angkasa. Terima kasih, saya sudah dibantu, saya sudah ditolong. Siapa diri sampean? Saya Udel. Apa? Udel anak Lurah Semar Badanaya. Berarti diri sampean anaknya Warasweti lagi nih. Lah, kok kenal di situ sama Warasweti Ragen? Jadi begini deh, Raja aku Prabu Wiramanik jatuh cinta suka pada Warasweti Ragen. Dan kebetulan aku diperintahkan pada raja, aku suruh membawa Warasweti Ragen ke kerajaan Tawang Gantungan. Kalau kata pimpinan diri aku mah, umpama Warasweti Ragen mau, jangan lagi sifatnya Warasweti Ragennya, anak-anaknya bawa, biarin nanti raja aku yang ngurusin. Apa yang mikirin si Del? Jadi sebenarnya begini, Juragan, kebetulan emas saya juga emang udah nggak demen sama bapak saya. Ya, ceritain Del, ceritain. Ceritanya emas saya pengen bercerai, cuman kata bapak saya tunggu sehari, 2 hari, seminggu lamanya, hitung-hitung nenangin pikiran. Ya tahu yang namanya persoalan rumah tangga mapan ada aja loh. Ini namanya rumah tangga mah udah pasti. Rumah tangga mah kadang-kadang yang duitnya banyak persoalannya lain. Namanya pacar udah pasti ada. Ya apalagi yang hidupnya susah, yang hidupnya belangsak, berantem udah mau berhenti-berhenti. Rumah tangga masuk-masuk nyanyi. Kawan emang laki masang panggung segala curiga lah, katanya belagu lah ke rumah jablay lah, padahal mah laki setengah mati masang panggung curiga, curiga. Ya cuman untung aja dia itu tahan punya bini begitu. Kalau gue mau bini begitu udah gue mati dari kemarin. Terus udah pada pengen. Jadi diri sampean setuju begini, Juragan, yang penting mah usir aja dulu orang Astina dah dari Tegal Karang Tumaritis. Kalau orang Tegal Karang, adanya orang Astina diusir dari Tegal Karang Tumaritis, baru saya tanya sama saya tuh, mas saya kira-kira mau enggak dibawa ke kerajaan Wiramanik. Ah, umpama mas saya mau lah, nggak apa-apa, urusan dia itu mah. Bener sotet sama bapak saya anaknya. Kalau udah nggak bener mah murun udah jadi orang lain. Yang penting mah bantuin aja dulu keluarga Tegal Karang Tumaritis, hitung-hitung upahnya dah emak saya mah dah. Cuman itu ge kalau emak saya mau. Kalau emak saya nggak mau, wayahnya berantem sama saya dulu. Berani diri sampean pada diri aku dawala ya, soal berani urusan belakangan. Kalau bukan di lebah ini saya ngebelain emak saya, kapan lagi coba dah. Ya biar katanya materi juga masih membusut, sayangnya lebih daripada mak kandung. Kadang-kadang goreng nasi sepiring dipecah empat, sering secomot secomot secomot. Hidup teh bener itu ki, kalau tetangga adanya mati baru ketemu sama daging sama ayam. Punya bala-bala atuh ki dirobek-robek jadi empat. Tuh, orang tua mah makanya kita sama emak kudu sayang terlebih itu loh. Emak mawatir mana kadang-kadang kondangan juga supaya ada hasilnya ngedadak dia pakai selampe pisang-pisang dibuntel, jeruk-jeruk digembok, makan dagingnya nggak dimakan buat anak tar di rumah, buat ditaruh di selampe. Coba kalau bapak, lah bapak mah nggak ada yang kondangan segala bawa-bawa selampe, ada ke pisang atuh dibawa-bawa, pisang udah layu setengah busuk pisang. Nah itu mah hampir pisang yang ada batunya dua. Setengah busuk itu pisang, pantes atuh. Oh jadi aku harus ngusirin orang Astina dari Tegal Karang Tumaritis ya. Baik, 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 baik. Tenang, orang Astina menjadi tanggung jawab diri aku. Cuma nanti umpama orang Astina udah mundur ini dari Tegal Karang Tumaritis, kasih tahu Warasweti Ragen, beres itu urusan gua. Lu mah taunya rapi, cuman komisi jangan lupa. Apaan orang tua lagi diobekin? Ya usaha mah di mana aja tuh. Ya, begitunya mah kita sayang sama orang tua wajar emang. Orang tua mengebelain anak busuk. Satu contoh ini, Mas Haroh ngadain acara begini 2 malam, malam organ, cerah malam ke cuacanya mah, cuman banjir doang dikit. Tuh. Sebab mama make panggung ongkoh. Udah 4 hari coba panggung kali sejuta 4 juta. Si Udel ya, nanti aku yang ngejaga orang asli nada wala. Jadi sampean tenang. Soal orang tua Astina menjadi tanggung jawab diri aku. Siapa tadi? Patih Jaya Angkasa. Man, orang bener mah ada janji ngebelain nih man. Mudah-mudahan bukan timbang badannya aja gede, tenaganya juga ada. Kungsi diri kedal janji setia waktu belakang lanjarakeun Pak Ici Gaurahiro. Duduk dulu orang asli duduk. Dina aturan utama Pak Ici kepadua dina aturan utama biar taya Pak Ici dai biar taya peperangan Hirup lambu sauyunan Peci kelapa dua nu bager Hirup lambu sauyunan. Bang Icih kelapa dua. Bontiri Bontiris Paranjawati Caca Malica. Pemicam Lelahurang di korang Pemijan deui anu mana Lelahurang di korang. Bang Nandar Bandar Ikan di Belendung juga sedang nyaksiin di YouTube. Apa titi Bang Mijan Apa titis tulis diri Tunggara bisorangan Tunggara abdi sorangan. Tersangka gening tersangka Umalere Salamima Pesan si Pondok Timur Sugana teh tetep cinta pesan si Orang apa katuriana. Bere Gusti orang dulunya bukan. Sepunyere boga siapa peturai patepade. Panginten serapun pertesakir beslawas antu petepung. RT Sakir cinya sobat. Diserangan pojok sigan bengkong daya nomah Anisin jambo diserangan pojok sigan bengkong daya kapayunan Pojok masih deui aturan kapayunan heula Pojok masih bengkong deui kapayunan. Salendra Salin Sumawa Selendra Salin Bawa. Sampean. Aku Patih Jaya Angkasa. Apa sebab ini ada di Tegal Karang Tumaritis? Aku yang akan membela keluarga Tegal Karang Tumaritis. Siapapun coba-coba mengacaukan ini Tegal Karang Tumaritis, Jaya Angkasa yang bakal menjadi palang dada. Jaya Angkasa yang bakal jadi pembela. Wah, mau mati nih bangsa. Belum kenal. Ini Citrayuda di negara Astina mah jangan lagi sifatnya ribut sama Citrayuda. Baru ngedenger nama Citrayuda aja udah jatuh centang. Nih, ini sampai mau nyari gara-gara pada Citrayuda sama aja nganterin nyawa, sama aja ulah nyamperin ke gebuk. Ya kalau bisa mah jangan cuman ada suaranya aja. Jaya Angkasa mau tahu sampai di mana Citrayuda punya pengebisa, bukan nanti bang mau tahu lagi. Orang ajar dari sampai Citrayuda. Aswatama sayang sayang Kata Aswatama asal maju belakangnya tobat. Padahal mah anak ngagul-ngagulin orang tua supaya anak teh penghargaannya tinggi, makanya disebut si bintang, disebut si macan, sebab macan mah biar kayak gitu juga raja hutan, suaranya ke serem. Disebut si singa, singa mah angker, anak bangga jaba-jabangan eleh wel. Ganti sama siapa lu? Ah, masa anak paman si curut? Tuh coba tetangga mapan maklum ngatain si curut-curut, mapan boro-boro mati, dia masih hidup ya udah bau. Tuh buat udah jangan dengerin si pulung, jangan long, ini teh acara disetel, bahannya disetel di radio kok, di YouTube Kembang Eceng siaran langsung, masa segala nyebut-nyebut tai. Tuh buat udah. Anak ngeleh mulu eleh. Hah? Padahal mah ilmu apa gak Aswatama mah ada. Si Ruenda, Juanur Ruenda yang nyamuk kalau udah dibacain si Ruenda, jamur Ruenda kalau udah gigit orang terus mati. Masih aja eleh. Ajau. Ini mau nyambat yang lain man. Orang-orang Astina, Kelana Jaya Drata, Adipati Karna, Agung Baladewa, Dur Sesana, biar nganten ini mau disuruh berantem. Bulan Resi Bisma, rajanya ilmu, pabriknya ilmu. Mual berhenti jam 5 ini mau wayang lagi. Sebab bahannya yang datang banyak ini mah. Orang kuat mulu, orang gagah mulu, orang yang gak nyesel deh ini mah Mas Aro nanggap wayang ini dah. Kalau bisa mau wayang lain mau jangan ada yang ditanggap. Apa man? Lah tenang man, jangan segala ngomong-ngomong minta ditambahin man, pemali, ntar juga dia ngerti, Di bang gope lagi mau masuk kudu, emang orang sembarangan apa Mas Aro? Dari tadi emang udah ngerokok dompet baik deh mah. Lah emang tangannya dia kelihatan dari sore ini. Emang ngerokok baik. Ke Pak Umar mah apalagi tangannya dikebelakangin terus ngerokok, pantatnya gatal. Man, mau dibilangin yang lain aja tewas. Orang Astina mau jauh, mau nyampe di depan. Sekarang orang lewat sini di pagar. Dulu mah nggak di pagar. Sesuai perjanjian diri sampean bagaimana itu soal waras Sutiragen? Lah tenang coy, tenang. Ini urusan kita berdua. Cuman perjanjian kita umpama nanti mas saya nggak mau, jangan dipaksa. Yang namanya orang rumah tangga nggak mungkin atau kudu dipaksa. Jangan lagi sifat masih di Tegal Karang Tumariti sudah dibawa ke negara Tawang Gantungan, dan kalau boleh maksa nanti murun kagak mau. Nah, itu kita ngerti. Namanya berumah tangga mah kudu demen sama demen, cinta sama cinta, Udah tuh jangan banyak ngomong, panggil Warasuti Ragen lah, beres. Nggak sabaran amat aja. Mak, mak, gua manggilin mak gua, mak. Lalu nyebut iya. Sesuai. Orang lagi repot kayak gini atau pakai mandi? Aduh, ampun, ada apa kemarin dulu, mak? Nungguin keputusan mak nih, kira-kira bagaimana nih ceritanya? Ada apa, Dawala? Kata kemarin dulu. Ini mak nih ada lancongan yang bawain jeruk. Iya, segala duren. Mak, doyan nggak duren? Iya, Dawala. Cuman buat beli duren duitnya belum ada. Ada apa, Dawala? Kata kemarin dulu. Enggak tuh, Dawala. Enggak. Siapa ini, Dawala? Dulu nanti saya ceritain. Jadi sebenarnya ini asalnya dari negara Tawang Gantungan. Maksud dan tujuan ya, karena ngedenger emak udah jadi janda, emak mau dilamar, cuman bukan buat dia, buat raja negara Tawang Gantungan. Namanya siapa, coy? Apaan? Namanya siapa? Itu si coy apa? Ya, ini mah pergaulan. Lu nggak ngerti gaul sih. Namanya Prabu Wiramanik. Umpama Warasuti Ragen mau pada Prabu Wiramanik, apa yang dipinta pada Warasuti Ragen nggak bakal nggak terlaksana, pasti bakal dilaksanakan. Yang penting Warasuti Ragen mau pada Prabu Wiramanik, apa aja mau dibeliin, mak. Emang nggak kayak yang lain mengelancong, bawa kaca kalau bukan boleh di tempat nabuh, nggak ngasih kacang kedemenannya, lape kopi buat kopi buat teman-teman jadi bungkus buat ngasih demenannya. Itu namanya bukannya dimakan, man. Sebab bawa kacang ke panggung banyak temen nggak pada kebagian. Kalau apa katanya dimakan, memurun kulitnya ada ya, man. Ini mah kulitnya kagak. Dapat ditelan sama kulit-kulitnya. Oh, ditelan sama kulit-kulitnya. Itu namanya banyak yang berwibawa. Lah bukan berwibawa. Ada kacang-kacang di bawah, ada jeruk-jeruk di bawah, ada pisang-pisang di bawah. Udah tuh anak, jangan segala ngomongin gituan. Jadi tujuan diri sampean buat Prabu Wiramanik itu Sutiragen mau atau supaya ketahuan, nggak mau juga supaya dijawaban. Umpama emak nggak mau, ya berarti emak nggak dibawa. Biar ada keputusan dari emak ini, mak. Lagi mak punya laki baru, ngomong apa kata tenaganya kuatan dikit. Bapak mau aneh mak ya. Jangan apa aja tuh deh. Orang berumah tangga mau bukan timbang begitu aja. Bagaimana? Dia kasih tahu Prabu Wiramanik mau Warasuti Ragen jadi istrinya Prabu Wiramanik, cuman anak-anak Suti Ragen kudu diterima. Udel Gareng Cepot mau dibawa ke kerajaan Wiramanik. Mak, ingat mak, kan mak punya laki. Ya pan tadi dibilang pada ibu, ibu teh udah gak mau berumah tangga mas emak. Ibu pengen jadi janda, ibu pengen lengo, ibu pengen punya lakinya kaya. Buat apa hidup miskin terus, sengsara terus? Udahan dulu belangsak atau sekarang mah kudu nemuin nama senang. Jadi emak mau kalau emang orang lagi pengen bercerai mendadak ada yang ngajak. Mana yang ngajaknya raja lah udah mau nolak. Cuman begini bu, kalau bisa melihat dulu rajanya cakep apa jelek, jangan-jangan rupanya buta denawa. Biarin ibu mau buta denawa mau apa, kayaknya penting laki-laki. Ibu udah nggak mau jadi istrinya Semar, najis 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 najis. Jangan nemen-nemen dah bu, bagus jelek juga bekas laki ibu. Jangan udah nggak bener diomong-omongin. Kan ada lagunya, dia lelaki aku lelaki, dia punya cinta aku pun sama. Udah Bagaimana Dawala mau nggak dibawa ke kerajaan Tawang Gantungan? Itu terserah emak dah. Ya emak tega ya ninggalin babah ya pergi murun. Kagak tega ya murun emak. Di sini bareng-bareng susah senang di Tegal Karang Tumaritis. Cuman mak tabung gasnya mau dijual mak men. Wayahnya kalau mak balik lagi ke masak jadi kayu. Ya kalau memang diri sampean mau, sekarang juga diri sampean bakal dibawa Dawala. Ikhlas diri sampean nggak sesuai perjanjian, kita mau ngampu. Kalau emang mak kita mau silakan. Ya baik, ini Warasuti lagi dibawa diri sampean ke negara Tawang Gantungan. Mangga dibawa lewat angkasa pada diri. Bapak tewas bapak. Sama emak dibawa pak. Atau ibu sampai dibawa jadi bukan dibelain, kon emaknya mau susah. Atau saya ngebelainnya bapak, kecuali emak kagak mau kali saya berantem ya saya belain. Menang keleh urusan belakangan, kan emaknya kan udah emang mau dibawa ke Tawang Gantungan. Ya dasaran pak, sekarang mah lelaki gak kekurangan perempuan, perempuan mah banyak. Ya biarin bapak nyari lagi, menyang seumur yang tuaan ada pak, no anak pisang batu montok banget. Bener bagusnya ada pisang batu di belakang rumah. Perawan ya kata anak pisang batu, pohonnya udah ditebang. Kalau ninggal anaknya mulu merotok, ah si bangsa. Mendingan sama saya, Wan. Ada janda baru 3 hari. Tuh, si Pulung ada yang janda baru 3 hari. Siapa lo? Tetangga gua si Sani. Jangan Pak, jangan kawin sama tetangganya si Pulung, sebab dia mah bininya ki ngusir mulu. Ntar kalau kita jadi dia kita diusir lagi aja. Jangan dah. Tara mah begini anak, kita kasih tahu juragan Dipati Arjuna, juragan para Pandawa masa kudu nggak ada belanya sama orang tua. Baik kata Pak, mari mangga anak ajak si Lala Gareng maupun Cepot, mari kita ke negara Amarta. Hei, kita diajak ke negara Amarta, Bapak turunin. Semar Badanaya rasa sakit hati sebab dia punya istri adanya ngebawa sakit hati pada Warasuti Ragen, juga sakit hati pada raja yang ngebawa dia punya istri. Ngan ngebela pakai tenaga, Semar nggak ada kekuatan, akhirnya minta bantuan pada Pandawa. Tunda Kilura Semar Badranaya kita ceritakan di Madukara adanya Arjuna kedatangan tamu Batara Kresna dari Meralaya. Rai Mas, adikah kangi? Kakang Batara, ya syukur Rai ada ini di Madukara. Masuk Kakang Batara, Galinda serat tembang demi arama apa rajam sidai serat tembang ya kira serat suci apa rajam sidang bengkong dei suci. Apa kabar? Baik Kakang, duduk dulu Kakang. Ya diri masih cari masih Elia berapeti apa aja masih dei berapeti. Selirama. Singkong, bau jada, bau labu kambang, di penjara dua mustika, asa siri kelihatan. Jari lajari, jari-jari, jangan semara. Jari-jari, jangan semara. Matanya jeli, giginya jarang. Walila enak sayang basanto yang domestika. Bali enak si mangga udang Bang Yudi penyiar radio mustika. Bali enak si orang bujang pergi kemana tiada yang larang. Kakang Batara kakak, jadi nggak biasa-biasa ngekakang terdateng di hadapan diri saya. Tentu ada hal penting yang ingin disampaikan. Jangan lagi sifatnya di siang hari, di malam hari. Saya diperintah pada Kakang Batara, Kakang saya siap. Kakang Batara. Jadi tujuan kakak teh bukan menyuruh ini. Terus terang kakang juga rasa kangen pada diri Rai, dan sebab Arjuna teh bukan tibang dianggap saudara lagi, tapi dianggap bagian badannya Batara Kresna. Sakitnya Arjuna sakit juga Batara Kresna, senangnya Arjuna senang juga Batara Kresna. Terima kasih itu kalau begitu mah Kakang Batara begini. Kakang Semar hampir mau sebulan tanpa ada kabar beritanya, baik di istana negara Amarta maupun berita soal Tegal Karang Tumaritis. Ya buat kakak sih Kelora Semar Badranaya bukan tibang dianggap sebagai pawongan di negara Amarta, tapi dianggap orang tua para Pandawa lima. Susah senang Pandawa lima diri pada Kilura Semar Badranaya. Apalagi meraih Arjuna bukan tibang soal makanan aja, tapi tapak juga bukan sehari dua hari, berbulan-bulan tapak. Ayo ditungguin pada keluarga Semar. Dari bodoh sehingga pinter, dari rakyat sehingga menjadi pejabat, Semar yang ngiring-ngiring para Pandawa lima. Saya juga ngerasa itu mah kakak. Nah sekarang makanya kakang datang di hadapan diri saya. Kakang pikir keadaan kakang Semar selalu bersama pada Arjuna. Jangan lagi sifat kakang Batara. Sedangkan Arjuna juga hampir mau 1 bulan ini nggak ngedenger soal kabar beritanya keluarga Tegal Karang Tumaritis. Bagaimana kira-kira kalau kita datang ke Tegal Karang Tumaritis sih? Kita lihat apa yang menyebabkan kakang Semar. Biasanya masih minggu sekali, mah kalau bahasa Inggris bilang mengungkung man ke istana. Tapi ini boro-boro ngungkung. Apa itu ngungkung? Wah nggak ngerti Rai. Ngungkung mah datang ya. Datang ke istana. Ini mah kabar juga sama sekali nggak ada. Sedang dibicarakan Ki Lurah Semar Badranaya pada Batara Kresna. Sampainya Ki Lurah Semar Badranaya bersama Dawala Nalagareng di hadapan Arjuna maupun Batara Kresna. Aeh juragan, hampura Kakang Semar mohon menghadap juragan. Kakang Semari, ya berarti Kakang Semar sehat di belakang dulu kakak. Masuk Kakang Semar, masuk. Amoy, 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 duduk dulu Kakang Semar. Juragan hampura, saya juragan. Duduk dulu Dawala, duduk dulu Dawala. Juragan saya Nalagare, duduk dulu Nalagare. Juragan, duduk, duduk, duduk. Datan neratang ngademang, datan neratang ngademang, salendra salin sumawa, diibaratkan ludah meblon kering jatuh di tanah. Kakang Semar udah datang ini di Madukara, terima kasih atuh kakak. Sehat kakang. Aeh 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 aeh. Jangan aeh aeh aja pak ngomong, bilang aja terus terang, jangan rasa malu-malu. Jadi begini juragan, di Tegal Karang Tumaritis lagi ada gara-gara. Pakai segala gara-gara. Yang menjadi gara-gara kakak, istri Kakang Semar Warasuti Ragen ngikutin orang. Jangan ngikutin orang, bapak dibawa orang gitu. Kalau ngikutin memurun, yang ngebelainnya susah. Kalau dibawa memurun, apa kata diculik. Jadi Ibu Warasuti Ragen nggak ada sekarang di Tegal Karang Tumaritis itu juragan. Tenang Kakang Semar, tenang. Yang penting mah ketahuan dibawa kemana itu Ibu Warasuti Ragen. Kalau dibawanya mah kalau nggak salah kemana Del? Ke negara Tawang Gantungan. Jadi emak teh mau dijadiin bini sama raja negara Tawang Gantungan, Prabu Wiramanik. Kalau soal jodoh memang ya nggak apa-apa bapak mah. Kalau emang kira-kira Ibu Warasuti Ragen udah nggak mau, udah nggak mau mah. Cuman yang menjadi persoalan ini mah Ibu Warasuti Ragen masih jadi sama bapak, udah ada yang ngebawa. Di mana coba harga diri bapak? Lagi di lebah ini mah kalau kata saya bukannya cuman bapak aja yang namanya jelek, Pandawa yang ikut jelek. Sebab apa? Sebab jelek-jelek kayak gini bapak kita teh orang tua angkat teh Pandawa. Iya bapak membiar jelek-jelek ya jelek. Si Gareng. Biar jeleknya bapak mah nggak cakep, makanya jelek. Kalau mau jangan ngomong Gareng dah, biarin gue yang ngomong. Omong jadi utak-utak. Dijelek lagi. Jadi Ibu Warasuti Ragen teh dibawa ke negara Tawang Gantungan. Kenal dawala padanya ngebawa, lah bukannya kenal lagi, kongko. Ngopi sehabis kue pancong 2 potong, rokok sebungkus, sama apem 2, sama kacang sisa dibungkus sinden. Oh jadi kenal, kata kenal banget. Namanya Patih Jaya Angkasa. Badan gede sedager dah. Kalau di film-film teh sama badannya udah kayak Ateng Bangun. Bukan Ateng Bangun, Ateng Bangun goblok. Iya. Mirip-mirip Benny Prima. Ya kalau film baratnya Arnold Schwarzenegger, Sylvester. Arnold Schwarzenegger atau Sylvester Stallone. Ya itu yang bintang Rambo. Jangan apa aja yang diomongin atuh. Ya mari kita ke negara Tawang Gantungan. Ya benar tadi kata si Dawala, bukan Kakang Semar aja Pendawa juga rasa terhina. Kakang Batara, ayo Kakang siap membantu keadaan diri lain. Mari kita ke negara Tawang Gantungan Kakang Semar. Mangga atau Kakang mari saya yang duluan biarin. Ayo Kakang tenang. Kita percaya sama Pendawa man. Dia masih bela sama rakyat yang kecil, bener-bener nolong. Dia ingat sama jasa-jasa rakyat kecil, ingat sama jasa-jasa bapak ya man. Mudah-mudahan atuh Juragan Arjuna, Juragan Batrak Bratakak, Bekakak, Batara Kresna. Nama juga Batara, emang orang pinter. Kres artinya keris, keris tajam. Nah, buset. Mana paling gede, mana paling nyaring, sinden Damin itu, Damin Group. Sekarang mengganti udah, ganti sama apa sekarang ganti? Ayanto Damin Pruta. Dua-duanya itu sinden Damin man, janda man, Janda anaknya atuh yang tadi ya dia mah mau man. Kalau emang kita mau bagian dia mah di madu dua ge. Hah? Kejauhan ya, gampang karena mau banyak kendaraan man. Mudah-mudahan bapak kita ada kemenangan ini ngelawan Prabu Wiramani. Semar Arjuna Batara Kresna diring para putra Semar bakal menuju ke negara Tawang Gantungan. Belum diceritakan sampai kita ceritakan sampainya Patih Jaya Angkasa Jaya Segara di hadapan Prabu Wiramani Kanjeng Gusti. Ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah. Kebawa Kanjeng Gusti ini warasutiragene, warasutiragene berarti nggak sia-sia perjalanan diri sampean Patih. Channel YouTube Kembang Eceng, jangan lupa like and subscribe serta share. Sepuh-sepuh geus balebar iya ibu sarung semua-semua semua-semua ini warasutiragene Gusti duduk ke hayang dipendi longo hayang dipendi longo iya ibu sarung hayang di omah. Kesolah Kanjeng Gusti. Ini yang namanya Prabu Wiramani nggak salah, soalnya ganteng juga dia. Hah? Warasuti Ragen, makanya dibawa ini ke negara Tawang Gantungan. Udah tahu? Ia tahu Kanjeng Gusti. Benar, saya teh mau dijadikan istri Kanjeng Gusti. Benar-benar tahu man. Kira-kira Warasuti Ragen mau pada Prabu Wiramanik? Ya ini mah terus terang, mau atau juga ngomong nggak mau ya berarti diri sampai dipulangin ke Tegal Karang Tumaritis. Cuman rasa diri aku umpama Warasuti Ragen jadi pada Prabu Wiramanik mah apa yang dipinta pada Warasuti Ragen tinggal ngomong, tinggal nyebut, tinggal nunjuk. Ya kapan lagi kita hidup di alam dunia nemuin senang Warasuti Ragen? Orang-orang mencari senang tuh yang di belakang juga kuat ngantuk ditahan. Ada yang apa nyender-nyender di saron, nggak mau kena paku palanya. Itu teh pengennya mah senang. Acep ada Acep. Oh merengut. Makanya jadi galakin aja teman, kesian. Oh, berebut bekakak sama kucing berarti. Mau diri kaulah Kanjeng Gusti, saya mau pada Kanjeng Gusti bukan karena Kanjeng Gusti raja, bukan karena Kanjeng Gusti banyak duit. Maunya Warasuti Ragen karena hati rasanya ketarik. Jangan lagi sifatnya makan enak, pan kalau udah suka, kalau udah tertarik, kalau udah cinta mah dibawa belangsak juga saya mau. Apalagi ini mau dibawa senang. Coba itu man. Warasuti Ragen segitu cantiknya itu gelang pakai karet. Rupanya karet bekas bungkus nasi uduk gitu teh. Anting-anting coba itu pakai benang. Duh. Benar-benar semar. Itu coba kain. Kain segitu cakepnya banyak tambelannya man. Padahal Warasuti Ragen saking ku cantik-cantiknya, saking ku mulus-mulusnya dia punya kulit, tong boros sifatnya tangan manusia laler aja nemplok kuat kepleset. Kalau bahasa sekarang mah glowing, bening, mulus. Ih, pulung lagi sama sama sinden. Sinden yang mana yang bening? Apa aja yang bening? Jadi benar-benar mau Warasuti Ragen pada Prabu Wiramanik. Mau, pati mau. Kitanya mah perempuan mau nyarinya bagaimana lagi? Ganteng ada di Kanjeng Gusti, pangkat tinggi ada di Kanjeng Gusti. Mau jajan tinggal nunjuk, lapar tinggal nyebut. Asal dia nyebut juga brolok aja dibawain. Tuh. Dan kayak si Saman tibang cucunya, dia punya cucu lagi bunting, tibang pengen blimbing kuat nggak terlaksana. Berapa mahalnya blimbing? Taruh nyopet ke nemu, kali beli menduitnya kagak. Wong negara tawang gantungan nih aku Arjuna serahkan Warasetiragin, gak jadi hancur ini negara. Nggak diserahkan Warasetiragin, negara diri sampean bakal dihancurkan pada Arjuna. Waduh, siapa man tadi man? Arjuna. Kanjeng Gusti ada tamu yang nyari gara-gara, tapi tenang Kanjeng Gusti mah itu urusan diri kau. Ayo kang kita jaga jangan sampai masuk. Permisi diri kaulah Kanjeng Gusti, silakan pati silakan. Ayah seteragen mari istirahat di Kaputrin negara Tawang Gantung. Mangga Kanjeng Gusti. Jaga jangan sampai masuk ini ke dalam negara Tawang Gantungan. Siapa sampean? Aku Arjuna Satria Panengah Pandawa. Mana Warasetiragin ada di enak di sini. Makan tinggal nyomot, tidur ada yang mencetin. Diserahkan Warasetiragin atau nggak jadi cilaka diri sampean. Nggak diserahkan Warasetiragin, diri sampean bakal ditangkap pada diri aku. Coba-coba tangkap kalau emang Arjuna rasa kagak pada diri aku. Keluarkan seluruh ilmu panemu aji pangarti capek pamake diri saya. Kemampuan Arjuna. Gimana Pati? Waduh, adanya Arjuna bener-bener gagah, tampangnya aja yang lembek, ilmunya mah cukup, pengaruhnya mah cukup. Kalau gitu mundur, nanti aku yang mau tahu kemampuan Arjuna, bagaimana dia punya pengabisa. Hati-hati Kanjeng Gusti. Arjuna, keluarkan seluruh ilmu penemuan cik mengerti sampai pamakai diri sampai. Di mana Kakang Batara Kresna? Kakang ada juragan. Bagaimana? Patih Jaya Angkasa Jaya Segara bisa saya kalahkan. Terus ini pimpinannya Prabu Wiramanik. Wah, ini laki-laki yang lagi mau pengen merebut bini orang. Ya udahlah, nggak usah juragan Batara Kresna. Nanti Kakang Semar yang mau tahu kemampuan, ya dasaran lelaki ini mau urusannya sama-sama lelaki ya man, sama-sama yang punya waras setiragen. Tenang, nanti Kakang Semar yang ya udah biarin dia yang lawan juragan, biarin serahin sama bapak. Mari kita lihat. Bapak kita keleh man, karena apa yang tadinya sabar karena mau berantemnya pakai nafsu. Segala sesuatunya kalau nafsu udah jalan duluan mah nggak tapi beres. Ya man lah, banyak yang kecerita gara-gara nafsu kuat, berantakan rumah tangga. Lagi rukun, gara-gara nurutin hawa nafsu berantakan. Ya man, usaha lagi lancar, gara-gara nurutin hawa nafsu kuat habis modal-modalnya. Nafsu anu mentah kaduhung, badan yang bakal jadi ketempuan. Banyak kecerita ban karang ngebuang ngorok di tempat sampah gara-gara nurutin hawa siapa yang nebut nangkring dah kata siapa. Bocah sekarang man pengalamannya banyak. Tuh coba. Nah, dia kayak dulu makan bersaing sama dalang ayam, sama-sama ngerebutin Mak Ipan. Oh suci, suci dalam debu. Ini mah kudu juragan Berataka Kresna ini. Juragan, juragan Batara, kudu juragan Batara ini menyang lawan nyatanya Prabu Wiramanik. Cilaka bapak saya juragan. Channel YouTube Kembang Eceng. Jangan lupa like and subscribe serta share. Bagaimana dia? Juragan Dipati Arjuna nyerah. Akhirnya bapak saya yang lawan. Entak anu bapak saya kekeleh. Omongan siapa yang entak anu? Tuh. Mundur deh. Nanti aku mau coba kemampuan nyata ini Raja Wiramanik. Kalau pakai tenaga melama, mau diberes-beresin udah maku. Hah? Terutama Patih ini Jaya Angkasa, Patih Jaya Segara, kalau lagi rasa-rasa ini kayaknya hampir-hampir bukan penjahat beneran ini teh. Hah? Tibang ujian, tibang cobaan buat Kakang Semar. Man, mau dilepas cakra wadakana pada diri aku. Siapa man? Jaya Angkasa jadi juragan Gatot Kaca. Terus Jaya Segara itu juragan Anterja itu man. Anterja itu. Karena emang yang nyabutnya nggak ada. Mbak Acep tidur. Biarin namanya mata, mapan emang ada ngantuknya. Nggak apa-apa man, di sini yang tidur dapat duit, yang melek dapat duit. Namanya orang usaha. Cuman ini Prabu Wiramanik yang kita heran man. Sampah Prabu Wiramanik. Hah? Sampah. Ya, aki-aki. Coba kita lihat, ayo panah lagi juragan. Pengen tahu siapa sih Prabu Wiramanik? Kurang ajar bener, orang lagi pada bener jadi diacak-acak. Habisin juragan kalian. Biarin dia jatuh sekalian. Enaknya mah orang lagi ngantuk terus diri. Bagaimana nggak mau ngeroyok? Man, dari sono mah jangan apa istri aku arasutiragen jatuh ke orang lain. Siapa ini? Lu yang siapa? Ini mah Semar. Semar mah gua. Wah. Kurang aja. Istri orang lagi mau diambil. Apa udah kekurangan perempuan? Apa udah nggak ada lagi yang lain perempuan? Lu yang ngambil bini gua. Bukannya gua yang ngambil bini lu. Wah, ngajakin mati, ngajakin modal rupanya man. Dilebah ini ngebelain perempuan, bela pati, bela nyawa, biar jadi mati nggak jadi persoalan. Yang penting masih cantik aku balik lagi. Nyaman. Ki Lurah Semar Badranaya meramalkan dia punya ilmu ajian ludah perwilat. Langsung Semar palsu ditimpah pada ajian ludah perwilat. Hoba. Pagi-pagi main ludah. Emang di situ aja punya ludah? Kita gak punya ludah. Hoba. Pantes Sutiragen maunya ke Prabu Wiramanik. Kalau gitu Prabu Wiramanik Kakang Semar, hampura hampura hampura. Sebab saya teh disuruh sama dewa, jangan apa Kakang Semar mengacaukan keadaan kayangan jagat Suralaya. Yang jahat biasa nggak lain mamang lagi, mamang lagi. Udahan atau Acep sama mamangnya nggak pada akur, kalau bisa menyalain biar pada akur. Iya Pak, mamang mah anggap aja orang tua kita. Kakang Semar bagaimana? Jadi sebenarnya yang asli Kakang Semar ini itu mah Panji Norodo. Panji Norodo. Nggak orang lain pantas Gatot Kaca dari sore nggak keluar. Ini orang Jang, rupanya hiburan kita sampai di sini Jang, karena waktu menunjukkan pukul 4:30 ya Jang. Berkah selamat Saibul Hajat, berkah selamat yang nonton, berkah selamat yang ditonton. Mari kita berkah selamat bersama-sama. Ya, cerita kita bacakan pemulang asal wetan pulang etan, asal kidul pulang ngidul, asal ngalor pulang ngalor, asal ngulon pulang ngulon. Kembang penitik sinebaran sari-sari bilai taufik wal hidayah, tutup lawang sigotaka.